corazón me encontrarás. And so wholeheartedly we need to seek the Lord. Así que con todo el corazón tenemos que buscarle. But I want to continue on that same thread, that same theme, Y quiero continuar con ese mismo tema, speaking about wholehearted holiness. hablando de la santidad de todo corazón. So today I want to read from 1 Peter 1. Everybody have it? Y hoy voy a leer de 1 de Pedro 1. The Word of God reads as follows. Y la palabra de Dios lee de tal manera: But just as He who called you is holy, so be holy in all you do. más bien sean ustedes santos en todo lo que hagan, como también es santo quien los llamó. For it is written, be holy, because I am holy. Pues está escrito, sean santos porque yo soy santo. Look to the person next to you Miren a la persona a su lado and tell them, be holy, because He is y holy. digan, sea santo porque yo soy santo. Father, we praise you today. Padre, te alabamos hoy, We give you all the glory, te damos toda la gloria, all the honor. toda la honra. What a great day today, Lord, to serve Qué you. gran día es, Señor, para What a servirte. beautiful day you have given Qué us. día hermoso que tú nos has dado. Lord, what a constant reminder of your love, your grace and mercy. Qué recordatorio constante de tu gracia y amor y misericordia. Today we're here to just lift up your name on high, Y hoy estamos aquí para elevar tu nombre en alto, forgetting about ourselves olvidándonos de sí and mismo concentrating on you. y concentrándonos en ti. We pray, Lord, as we get into your word, Oramos, Señor, mientras entramos en tu palabra, that you speak clearly to our que hearts. tú hables claramente a nuestro corazón. Holy Spirit, have your way here today. Espíritu Santo, ten tu voluntad aquí hoy. Remove every distraction, Quita toda distracción, every obstacle, cada obstáculo, and allow our eyes to be fixed upon you and y you alone. permite que nuestro enfoque esté solamente en ti. Use your servants to stand before you. Usa a tus siervos que están por delante. Open up our ears to receive what you have. Abre nuestros oídos para recibir lo que tú We tienes. magnify your name. Magnificamos tu nombre. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. You may be seated. Pueden tomar asiento. Man, we want to welcome at this time all the guests that are with us for the first time. Queremos dar la bienvenida en este momento a aquellos que están aquí por primera If vez. this is your first time here and you're just visiting, just raise your hand so we can recognize you. Si es tu primera vez, estás Amen. visitando a su God bless you. Welcome. Te Welcome. Amen. We greet you in the name of the Lord. damos la bienvenida en el nombre del And Señor. it's such a blessing for us to have you. So excited to have you. Es una bendición que están aquí con nosotros. Wholehearted holiness. Santidad de todo corazón. When we speak about holiness, Cuando hablamos de la santidad, it's one of those subjects that it's a little touchy. es uno de esos temas que es un poco incómodo. It's one of those things that people get a little uncomfortable when, and we ruffle feathers at times. Es una de las cosas que la gente se incomoda con eso. And in the scripture that we just read, Y en las escrituras que acabamos de leer, Peter is reminding us of what what God said in the Torah in Leviticus Pedro nos está recordando lo que Dios dijo en la Torah en Levítico, about God's demand for our holiness. de Dios requiriendo nuestra santidad. God is demanding. He doesn't give us an option. He says, you must be holy because I am holy. Él dice, debes ser santo porque yo soy santo. And so many people get bothered at this because it ruffles their feathers. Y muchos se molestan y se incomodan, Because if we understand what holiness is, porque entendemos lo que es la santidad. we understand that none of us meet the criteria. Entendemos que ninguno de nosotros alcanzamos eso. And yet the reason why we have a misunderstanding, the reason why we get bothered, Y la razón por cual nosotros nos molestamos o no entendemos is because we don't really understand what the Lord is telling us when it comes to es holiness. porque realmente no entendemos lo que el Señor nos está diciendo cuando se trata de ser santo. As I mentioned, Peter's quoting here from Leviticus. Como mencioné aquí, Pedro está citando de Levítico. Leviticus is a book describing all the do's and don'ts for the priests. Levítico es un libro que describe todo lo que debes y no debes hacer para todos los sacerdotes. All the rules and regulations for Israel when it comes to service to God. Todas las reglas para Israel cuando se trata de servicio a Dios. And when you read the book of Leviticus, Y cuando lees el libro de Levítico, the word holy or holiness or whatever aspect is found, la palabra eso, santo, ser santo, santidad, en cualquier aspecto que se encuentra. is found over 150 times in just the book of Se Leviticus. encuentra más de 150 veces solamente en este libro de So we Levítico. understand that the theme of the book of Leviticus Así que entendemos que el tema del libro de Levítico and throughout the Bible and what Peter is telling us here y a través de la Biblia y lo que nos dice Pedro aquí is that God is holy. es que Dios es santo. And if we want to serve God, Y si nosotros queremos servirle a then we Dios, must be holy as well. entonces nosotros debemos ser santos también. Are you with me so far? Están conmigo. Holiness, God desires holiness because He's holy.
Dios desea santidad porque Él es santo. And so some of us, we understand this procedure of Y holiness. algunos de nosotros entendemos este procedimiento de santidad. And in our mindset, we think about holiness as being completely perfect. Y en nuestra mentalidad pensamos que ser santo es completamente Where perfecto. there's no malice, no wrong, no sin. Que no hay malicia, no hay mal, no hay pecado. And we understand that many of us can never achieve this place. Entendemos que ninguno de nosotros podemos alcanzar esto. And when we go to the doctor, Y cuando nosotros vamos al doctor, and God forbid that anybody here has to go get surgery. y Dios no permita que alguien aquí tenga que tener una cirugía, As you're laying in that operating table, mientras estás en esta mesa de operación, and the surgeon is around you and all the y nurses, el cirujano y los enfermeros están alrededor, you know that they're preparing themselves to do surgery. saben que se están preparando para hacer una cirugía. You expect it to be a nice, clean place, Tú esperas ser un lugar limpio y seguro, free of all germs, libre de todo gérmenes, no dirt, no grime. que no haya basura. And so tierra. imagine as you're laying on that table, Imagínate acostado en esta mesa and the surgeon approaches you with a bloody gown. y el cirujano se acerca a ti con un traje que está lleno de He sangre. had just finished operating somebody else, and he comes to you in that same outfit. Recién operó a alguien más y él llega a ti con ese mismo traje. Maybe he has the lunch that he had for today, he has it all over his outfit. Tal vez el lonche que comió tiene sobre su ropa. What would you feel? ¿Cómo te Like, oh sentirías? man, is this the doctor who's going to operate on me? Decirías, este es el doctor que me va a operar. Imagine as he goes and he bumps the table and all the scalpels and all the instruments fall to the floor. Imagínate que va ahí la mesa y se caen todos los instrumentos que iba a usar. Imagine that the doctor just picks them up and begins to use them to work on you Imagínate que el doctor solamente lo coge y empieza a usarlos en ti, without disinfecting them. sin desinfectarlo. What would you feel? ¿Cómo te sentirías? Many of us will try, if the anesthesia hasn't kicked in yet, Muchos de nosotros, si la anestesia no está we funcionando would try to todavía, get up that table or say, no, take me to another doctor, another hospital. vamos a querer levantarnos de esta mesa y ir a otro hospital, a otro doctor. Because we understand that when it comes to medical procedures, Porque entendemos cuando llega a procedimientos médicos, we understand when it comes to working in our bodies, entendemos cuando se trata de trabajar en nuestro cuerpo, that there has to be germs free. There can't be no germs. que no debe haber gérmenes. If one little piece of bacteria gets in our bodies, Si un pedacito de bacteria entra en nuestro cuerpo, it can cause an infection. esto puede causar una That infección. infection may cause death. Esta infección puede causar la So muerte. that's why in an operating room they go to extreme lengths Y por eso en una sala de operación ellos van hasta el extremo to make sure it's germ free, to make sure there's no bacteria. para asegurarse que no hay gérmenes ni bacterias. The doctors and nurses have to be scrubbed up. Los doctores y enfermeras tienen que estar limpios, They have to be clean tienen que estar in completamente order to limpios work on this body, because there could be a transfer of sickness or disease. para trabajar en este cuerpo, porque puede haber un transfer de enfermedad. And so we understand this. Y entendemos esto. And so most of us, we don't have a, that's what we expect when we go to a doctor. Y muchos de nosotros no tenemos problema, esperamos esto cuando vamos al But doctor. when it comes to going before God, Pero cuando se trata de ir delante de Dios then we find it a little hard to swallow y encontramos un poco difícil de entender that in the presence of God, God expects que en la presencia de Dios, Dios espera a person, una a persona, temple un templo that is perfectly clean que sea perfectamente limpio and free of all types of y disease. libre de todo tipo de enfermedad. And so some of us have a hard time and say, Lord, it's all right if I go before your presence with just a little bit of dirt on me. Y algunos decimos, pero está bien Dios, si yo voy delante de ti con un poquito de basura. Lord, this little sin, it's not a big deal, Lord. I can still come to worship you. Señor, este pecado no es tan grande, yo puedo ir a adorarte. And God is saying, I am holy, Y Dios está diciendo, yo soy santo and you need to be holy as well. y tú tienes que ser santo también. Peter is not the only one that tells us. Pedro no es el único que nos dice. If we continue to read Leviticus, Y si continuamos en Levítico, all of the commands, all of the statutes, todos los mandatos, all of the requirements, the rituals, todos los requerimientos, los rituales, God had a purpose. Dios tenía un propósito. Because he was telling his people, I'm holy. Porque Él estaba diciendo a su pueblo, yo And, soy and, santo. and I need you to understand the Y difference, yo necesito que entiendan la the diferencia, difference between clean la diferencia entre ser limpio and unclean. y ser inmundo. I need you to understand the difference between sacred Quiero que entiendan de ser sagrado and profane. y la diferencia de ser I profano. need you to understand the difference between glory Necesito que entiendan la diferencia entre la gloria and the average. y el ser promedio. And so God gave them all these requirements. God gave them all these laws. Así que Dios dio todos estos requisitos, todas estas leyes, Because he wanted them to understand the difference between what's holy
and what's not holy. Porque Él quería que ellos entiendan la diferencia entre lo que es santo y lo que no es santo. In the New Testament, we see Paul En el Nuevo Testamento vemos a Pablo in many passages, and we don't have time to go through all of them, en muchos pasajes y no tenemos tiempo para entrar en todos. also emphasizing the need for us to be holy before a holy God. También enfatizando el hecho de nosotros ser santo ante un Dios que es santo. In the book of Ephesians, En el libro de in Efesios, chapter 5, verse 27, capítulo 5, versículo 27. and Paul speaking about the church and husband and wife and comparing his relationship Y Pablo está hablando de la iglesia y el esposo y esposa y su relación. and how the church is his bride. Y como la iglesia es su novia, Paul says that he might, speaking of Jesus, present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. para presentársela a sí mismo como una iglesia radiante, sin mancha ni arruga ni ninguna otra imperfección, sino santa y intachable. Paul is again emphasizing God's demand for holiness. Pablo está enfatizando una vez más el requisito de Dios por nuestra santidad. And if the church, which is the bride of Y Christ, si la iglesia, que es la novia de Cristo, it says that Jesus wants to present his bride. Dios dice que Dios quiere presentar a su novia And he wants to present her to the Father. He wants to present her as perfect, y quiere presentarla al Padre como perfecta, without any wrinkle, sin arruga, perfect, pure, and clean. perfectamente limpia, pura. And he even goes on to say, holy. Y sigue y dice santa. So that is God's desire for the bride. Y ese es el deseo de Dios para la That novia. you and I as the bride, that we be perfect and holy before his Que presence. usted y yo como la novia seamos santos ante su How many presencia. ever seen in a wedding? ¿Cuántos han visto en una boda? It doesn't matter how ugly the bride No is. importa qué tan fea es la novia. To the groom, the bride looks perfect on that Para day. ese novio, esa novia se ve preciosa en ese She día. has no flaws. No tiene algo And that's the mala. way Jesus wants to see his bride, perfect and holy. Y así es como Jesús quiere ver a su novia, santa y perfecta. Paul also tells us in the second letter to the Y Corinthians, Pablo también nos dice en Corintios 2, chapter segundo de 7, Corintios, chapter 7, verse 1. capítulo 7, versículo 1. He says, therefore, since we have these promises, dear friends, let us purify ourselves from everything that contaminates the body and spirit, perfecting holiness out of a reverence for God. Como tenemos estas promesas, queridos hermanos, purifiquémonos de todo lo que contamina al cuerpo y el espíritu, para completar en el temor de Dios la obra de nuestra santificación. Paul is reminding us of the great promises of God. Pablo nos está recordando de las gran promesas de And he Dios. says, because we have these promises, then it's our duty, Y él dice, porque tenemos esa promesa, es nuestro out trabajo, of reverence to God, como reverencia a Dios, to make sure that we're holy before his de presence. asegurarnos que estemos santos ante su presencia. And if you go back into the previous Y si chapter, regresas al capítulo de antes, one of those promises that Paul is speaking about una de esas promesas de que Pablo habla, is the promise that you and I, es la promesa que usted y yo, as children of God, are the temple of God. como hijos de Dios, somos el templo de That we Dios, are the temple of the Holy que Spirit. somos el templo del Espíritu Santo. And in chapter 6, he begins to describe, if I am God, Y en el capítulo 6 comienza a describir, si yo soy Dios, how can I share my glory with any other idol? ¿cómo puedo compartir mi gloria con otro ídolo? How can you put me in a temple with another idol? ¿Cómo me puedes poner en un templo con otro ídolo? God is unwilling to do so, Dios no está dispuesto a and hacerlo, he's challenging the church, y Él está retando a la if you iglesia, are his temple, si nosotros somos su that there can't templo, be anything impure, anything unclean, any other idols, que no puede haber nada impuro, otros ídolos, because God is not willing to share his glory with anybody. porque Dios no está dispuesto a compartir su gloria con nadie. So he's Y demanding, Él está requiriendo, be holy, sé santo, because I am holy. porque yo soy santo. In Hebrews chapter 12, En Hebreos 12, the author of Hebrews also reminds us of this requirement from el God. autor de Hebreos también nos recuerda de esto. In verse 14 he says, make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Hebreos 12:14. Busquen la paz con todos y la santidad sin la cual nadie verá al Señor. The author of Hebrews is telling us, El autor de Hebreos nos dice, seek peace and joy and holiness amongst one another. busquen el gozo y el paz entre And ustedes. he goes on to reiterate, because without Y él holiness, sigue y dice, sin la santidad no one will see the Lord.
nadie va a ver al Señor. And so last week we talked about wholeheartedly seeking God. Y la semana pasada hablamos de buscar al Señor de todo That corazón. when we seek God with our whole heart, we will find the Lord. Que cuando le busquemos al Señor de todo corazón le vamos a encontrar. But part of seeking God with our whole heart is this understanding Pero parte de buscarle de todo corazón es entendiendo that God expects that wholeheartedness to be in holiness. que Dios espera que eso, buscarle de todo corazón debe ser en That santidad. when we seek Him with our whole hearts, Que cuando le busquemos de todo corazón in holiness, en santidad, we will see Him and we will find Him. le vamos a ver y le vamos a encontrar. Are you with me so far? Están conmigo. Now, that raises the question. Y eso ahora hace la pregunta, What does holiness exactly mean? ¿qué significa exactamente la santidad? What does it mean for you and I to be holy then? ¿Qué significa para usted y yo ser santos? If being holy is the only way that I can be before the presence of God, what do I have to do to be holy? Si siendo santo es la única manera que puedo estar en la presencia de Dios, ¿qué debo hacer? In Hebrew, En hebreo, and if we look in the Torah, y si miramos en la Torah, when it speaks about holiness and holy, cuando habla de la santidad y santo, it's the Hebrew word kadosh. es la palabra hebrea kadosh. And kadosh, what it really means, Y lo que significa esta palabra, and yes, it means no sin, sí significa sin pecado, it means pure and clean, significa puro y limpio, but what it really means is to be set apart. pero lo que en verdaderamente es de ser separado. The word holiness in the original language means to be set apart. La palabra santidad en su lenguaje original es de ser separado, To take something from pile A and to move it to pile B. de tomar algo de este lado y llevarlo a este lado. That is what holiness means, to be taken and separated. Eso es lo que significa la santidad, de tomar algo y de separarlo. I remember as a kid, and I don't know if you guys remember or were the same way. Yo me acuerdo como niño, y yo no sé si ustedes eran iguales, Growing up, we were not the richest family, creciendo no éramos la familia más rica, and so what little we had to take care of it. y lo poco que teníamos tenemos que cuidar de él. And I remember we had school clothes, Y yo me acuerdo teníamos ropa de escuela, and when I would come home from school, y cuando yo llegaba a la casa de la escuela, the first thing my mother would tell me to do la primera cosa que mi madre me pedía que haga was go to my room era de ir a mi cuarto and take off my school y de clothes, quitarme la ropa de escuela, because she didn't want me to mess up my clothes, porque ella no quería que yo dañe esa ropa, because we were limited. I was limited in what I had, porque estaba limitado con lo que tenía. so I couldn't go and have a snack in my school clothes. I had to take them off Así que no podía ir a comer algo mientras estaba con esa ropa, because I might dirty them. porque tal vez la ensucie. I couldn't go outside and play in my school No clothes podía ir afuera a jugar en esa ropa de because I escuela, probably was going to mess them up. porque tal vez la iba a dañar. So I understood early on that those clothes Así que yo entendí a temprana edad que esa ropa were set apart from all of my other clothes. eran separadas del resto de mi ropa. I had other clothes that had no value, that were meaningless, that I could get dirty. Yo tenía otra ropa que no tenía valor que yo podía ensuciar, But my school clothes, pero la ropa de I escuela had to put them aside, I had to fold them up, hang them in the closet, yo tenía que guardarlo, ponerlo en el closet, because they were set apart from all the others. porque ellos fueron separados de los demás. They had to remain clean. Ellos tenían que permanecer They had to limpios, remain usable. tenían que permanecer útiles. And so that's what holiness means. Y eso significa la santidad. It means to be set apart. Es de ser separado. It means to be taken from here and separated from everything else. Es de ser tomado de aquí y separado de lo demás. When we talk about our relationship in Christ, Cuando hablamos de nuestra relación en Cristo, it means to be separated from a life that we once lived. significa de ser separado de una vida que antes And it vivíamos. means that to take away and be put into a new position, to be a new creature in Christ. Significa de ser tomado de aquí y puesto en una posición donde eres una nueva criatura en Cristo. And if we look, holiness is found right in the beginning of the Bible. Y si miramos, la santidad se encuentra en el principio de la If you Biblia. read the first chapter of Genesis, Si lees el primer capítulo de Génesis, the account of creation, en la creación, it says in Genesis, on the first day it said, and God made light. He created light. And God said, let there be light. en el primer día que haya luz, y Dios creó la luz. Let there be light. And when he saw the light, Y cuando él vio la luz, he saw that it was good. él vio que fue buena. So he said, let there be light. And he saw, wow, this is good. Y él dijo que haya luz, y él vio y él dijo, wow, eso está bueno. And then he said, and then God separated Entonces dice que Dios separó the light from the nighttime, la luz de la noche, the light from the darkness. la luz de la oscuridad. And the light he called day, Y esa luz llamó día, and the darkness he called night. y la oscuridad llamó noche. Amen? How many have ever read that? ¿Cuántos han leído And eso? so right from the beginning, God was establishing Así que desde el principio Dios estaba estableciendo his character su carácter of
separating de separar what is dark lo que está from oscuro what is light, de lo que es luz, from what is bad lo que es malo from what is good. de lo que es bueno. And he saw that it was good, and he said, I will separate this from the bad. Y él vio que estaba bueno y él dijo, voy a separar esto de lo malo. And when we talk about that light, that's not the physical light we see. Y cuando hablamos de la luz, no es la luz física que nosotros It was a vemos, spiritual light. es una luz It espiritual. was speaking about the character of God himself. Está hablando del carácter de Dios mismo. Because if we read a few verses down, Porque si seguimos leyendo, it was on the fourth day of creation en el cuarto día de la creación, that God actually created the sun, the moon, and the que stars. Dios creó la luna, el sol y las estrellas. So this light was something different from the actual physical lights we see. Así que esta luz era algo diferente que esa luz física que nosotros And vemos. when God saw that it was good, he separated Y it. cuando Dios vio que estaba buena, Él los separó. This is what holiness is. De esto se trata la santidad, To be set apart. de ser I separado. want you to focus on that analogy. Yo quiero que se enfoquen en esa In analogía. the Old Testament, we also see the tabernacle, En el Antiguo Testamento vemos el tabernáculo, the temple that God established in the wilderness el templo que Dios estableció en el desierto, when Israel was redeemed out of Egypt. cuando Israel fue redimido fuera de Egipto. And what's interesting about the Y tabernacle, lo que es interesante del tabernáculo it was made of three parts. fue hecho de tres partes. It was made of the outer courts, Fue hecho del atrio, it was made of the holy del place, lugar santo and the holies of holies. y del lugar santísimo. Three places. Tres partes. And for anyone to enter into the Y tabernacle, para alguien poder entrar en el the tabernáculo, ones who would come, anyone who would walk in through the main gates cualquiera que entraba por los portones, las was puertas, considered defiled fue considerado contaminado, because they had been outside. porque ellos estaban en la parte de And as afuera. they came in, they were considered unclean, defiled, dirty. Y mientras entraban se consideraba sucio, contaminado. And as they came in, the first thing that they would come across Y mientras entraban, la primera cosa que ellos encontraron was the bronze altar. era ese altar de And bronce. it was on this altar where the sacrifices were made daily. Y era en este altar donde los sacrificios se hacían diariamente. Early in the morning for the priest, at night for the priest, and throughout the day for the rest of Israel. Temprano en la mañana para el sacerdote y la noche y durante el día para el resto de Israel. So as the priest or anyone entered, they would be considered defiled, they were considered dirty, unclean. Y mientras entraba el sacerdote, cualquiera que entraba se consideraba sucio. And they came across this altar. Y ellos entraban en este altar. As soon as an animal was sacrificed Cuando un animal fue sacrificado and the blood of that animal was shed, y la sangre de ese animal fue derramada, that blood, an innocent animal, esa sangre de ese animal inocente was now atoned for the sins of that defiled person. ahora perdonaba el pecado de esa persona. That blood washed away their dirtiness. Esa sangre limpió su pecado. So as soon as they entered the part with the bronze altar, Así que cuando entraron en esa parte del altar de bronce, they were once considered defiled. una vez fueron considerados contaminados. Once the sacrifice was made, Cuando el sacrificio fue hecho, now they were considered clean. ahora se consideraban limpios. You understand? ¿Entienden? They were defiled, Estaban contaminados, an innocent animal killed, un animal inocente matado, blood was shed. la sangre derramada. The shedding of that blood now made that person clean. El derramamiento de esa sangre ahora le hizo a esta persona limpio. They were set apart. Eran separados. They were taken from being defiled, Fueron tomados de ser contaminados and now God made them clean. y ahora Dios los hizo limpio. Defiled and dirty, Contaminado y sucio. unholy, Y no era santo, unclean, profane, era profano. and because of the blood, Y por la sangre now they were clean. ahora eran limpios. How many can say amen? ¿Cuántos pueden You see, decir because that's what happened to you and I. Porque eso es lo que pasó con nosotros. Before we came to Christ, Antes de llegar a Cristo, before we came to Calvary, antes de llegar al every Calvario, one of us was dirty. cada uno de nosotros We estábamos were full of sucios, sin. We were defiled. llenos de pecado, We were contaminados. contaminated because of this world. Estamos contaminados por este mundo. And the moment the blood of Jesus Y el momento que la sangre de was Jesús shed on our behalf, fue derramado en nuestra and by parte, faith we believed in y that, por fe creímos en the eso, Bible says every single one of la us Biblia dice que cada uno de who nosotros, was once dirty que una vez fuimos has sucios, now been set apart ahora somos separados. and is now clean in His Y ahora sight. es libre de Dios. Somebody got to get excited because it's nothing that you did, Porque no es nada que tú it's nothing hiciste, that I did no es nada que yo that hice, caused me to be que clean. me causó ser It was limpio. only the blood of Era Jesus solamente la sangre de that Jesús washed away all the contaminants que me limpió de toda esa contaminación
era el lugar santísimo. And so now the priest was considered clean. Y ahora el sacerdote se consideraba limpio. But in order for him to fellowship or to minister before the Lord, Pero para poder ministrar y tener compañerismo ante el Señor, he had to go into this third part of the tabernacle, él tenía que entrar a esta otra parte del tabernáculo, which was the holy part. que era el lugar santo, That nothing defiled, nothing unclean can go in there. que nada contaminado ni sucio podía entrar ahí. Nothing profane can be in their presence. Nada profano puede estar en esa presencia. And so the priest would go into this place being clean, Así que el sacerdote entraba en este lugar estando limpio, and it was there that he would eat the bread, the showbread, y era ahí que él comía el pan, representing the body of Christ, representando el cuerpo de Cristo, representing fellowship with the Lord, representando compañerismo con el Señor, representing communion and sitting at his table. representando la Santa Cena y sentarse a la mesa. It was there that he would see the light of the lampstand Era él ahí que veía la luz del that candelabro, would reveal the glory and the light which is Christ himself. que revelaba la gloria que es Cristo mismo. It was there that the aromas of the incense that was being burnt, Era ahí que el aroma del incenso que fue hecho, that the priest would light and experience and smell that sweet aroma. que el sacerdote prendía y ellos experimentaban esta It aroma. was in the holy place where the priest would have fellowship with God. Era en el lugar santo donde el sacerdote tenía compañerismo con It Dios. was in the holy place where the priest would minister unto the Lord. Era en el lugar santo donde el sacerdote ministraba al Señor. Now the priest didn't have to do anything else to become holy. Y el sacerdote no tenía que hacer nada más para ser santo. He was made clean because of the Él sacrifice. fue hecho limpio por el sacrificio. And because he was a little defiled outside, he would wash his hands and his Y feet. porque estaba un poquito contaminado afuera, se lavaba las manos y And he los would be pies. able to enter into the presence, into the holy place. Y él podía entrar al lugar santo. What made the priest holy Lo que le hizo santo al was nothing that sacerdote he did. no era nada que él It hizo. was being in the presence of God Era estar en la presencia de Dios. after he was clean Después de que fue lavado, that began to make him holy. que le empezó a ser santo. He was defiled. Estaba contaminado, He was set to be clean. fue mandado a ser limpio. And now God said, now enter Y into ahora the holy place. Dios dice, entra al lugar santo. And by faith they entered Y por fe ellos entraron because they knew they were clean. porque sabían que estaban limpios. Now see, this is a message for us Y today. este es mensaje para nosotros hoy. Because of the blood of Jesus, Por la sangre de our Jesús, sins have been washed away as well. nuestros pecados han sido lavados Because of también. what Christ did on Por Calvary, lo que Jesús hizo en el God has Calvario, declared each and every one of us clean. Dios ha declarado a cada uno de nosotros limpios. So he set us into this place. Así que nos mandó a este lugar. But now he's telling us Pero ahora nos dice, that you need to be holy tienes que ser santo because I am holy. porque yo soy santo. So what is God trying to tell ¿Y us? qué nos está tratando de decir He's Dios? trying to say that what I expect or demand out of Lo holiness. que él dice que yo quiero, espero de la santidad. And there's a big word that we use as we study the Y Bible. es una palabra grande que usamos mientras estudiamos la And Biblia. it's called Y sanctification. es la santificación. Sanctification is basically what we mean when we say we're holy. La santificación es lo que significa ser santo. And what people have messed up throughout years and generations Y lo que la gente ha confundido o dañado durante las is generaciones that we believe that sanctification is the process to make us saved, es que la santificación es el proceso de hacernos salvos, to give us salvation. de darnos salvación. We were made clean because of the sacrifice. Fuimos hechos limpios por el sacrificio. And so sanctification is just a Y process. la santificación solamente es un It's a proceso. position that we now have before God. Es una posición que ahora tenemos ante Dios. A process that takes day after day after day Un proceso que toma día tras día tras día to make us just like Him. para hacernos igual que Él. God considers us clean, Dios nos considera limpios, but there's no way He considers us perfectly holy. pero no hay manera que Él nos considera perfectamente santos. Why? Because the standard of holiness is not you and I. Porque el nivel de santidad del estándar no es usted y yo. You can't compare your holiness to mine because my holiness is not perfect. No puedes comparar tu santidad con la mía porque mía no es The perfecta. only one who is perfectly holy is God Himself. El único que es perfectamente santo es God is Dios the mismo. only one that is without any sin. Dios es el único que está sin pecado. He is the only one that has never sinned, that never will sin, that there's no impurities in Him. Él es el único que nunca ha pecado, que nunca va a pecar, que no hay impuridad en Él. And so when we compare our standard of Y holiness, cuando comparamos nuestro estándar de santidad, it should be compared to God, never to one another. debe ser comparado a Dios, nunca a nosotros. And so that's why people have a problem with Y holiness, por eso la gente tiene problema con la santidad. because some feel that, oh, I'm better than them. Porque algunos se sienten, yo soy mejor que él. Oh, I'm not a sinner like them. Yo no soy pecador como él. Like the Pharisees beating his chest, oh Lord, I thank you that I'm not like this sinner next Como to el me. fariseo diciendo, gracias Dios que
que yo no soy como este pecador que está a mi lado. And the whole time Jesus is looking and saying, man, you're all unworthy. Y todo el tiempo Jesús está mirando y diciéndole, todos son indignos. None of you are perfectly holy. Ninguno son perfectamente santos. So God has called us from defiled to clean, and now He's saying, be holy. Así Dios nos llama de ser contaminado a limpio y Él dice, sé santo. See, because God's holy, what He wants, when He wants us to be holy, Y Dios nos quiere que seamos santos. is that He desires to have fellowship with us. Es que Él desea tener ese compañerismo con nosotros. He wanted the priest to come in and minister unto Him. Él quería que el sacerdote venga a ministrarle, But at that time, there was a veil that separated the most holy place. pero en ese momento había un velo que separaba el lugar más santo. The scriptures tell us that when Christ died, that veil was ripped. La escritura nos dice que cuando Cristo murió, ese velo fue rasgado And now it made access for everyone. y dio acceso para todos, Everyone to come before the presence of God. para todos llegar ante la presencia de Dios. When God is telling you to be holy because I'm holy, Cuando Dios te dice, sé santo porque yo soy santo, He doesn't want you to be holy so that you can broadcast it to the world. Él no quiere que tú seas santo para dejarle al mundo He saber. doesn't want you to be holy so that you can look better amongst all the other church people. Él no quiere que tú seas santo para que te mires mejor delante de The los only demás. reason God is telling you to be holy, La única razón que Él pide que seas the santo, only reason is because God wants you to be in His presence. la única razón es porque Él quiere que tú He estés wants to have fellowship with you. Él quiere tener compañerismo contigo. He doesn't want you to be perfect and holy so that you can look good. Él no quiere que seas perfecto y santo para que te mires bien. He wants you to be holy so that He can be face to face with you and you can minister and worship in His Él presence. quiere que seas santo para estar cara a cara contigo y que puedas ministrar en su presencia. But because God is holy Pero porque Dios es and He santo can't stand sin, y Él no puede aguantar el the pecado. Bible says God hates sin. La Biblia dice que Dios odia el And pecado. because He can't be around sin, that's why He wants you to be holy. Y porque Él no puede estar ahí en el pecado, Él quiere que tú seas santo. Because He wants you to be in His Porque Él presence. quiere que tú estés en su presencia. But if there's any defilement in your body, Pero si hay alguna contaminidad en tu cuerpo, see, because a lot of us are moved into that place where we're cleansed by the blood of porque Jesus. muchos de nosotros somos movidos a ese lugar donde somos limpiados por la But sangre for de whatever Jesús. reason, maybe we go back and maybe we touch that thing that we once played around with. Pero por alguna razón a veces regresamos a tocar esa cosa que algún tiempo nosotros estamos jugando con And él. maybe it's not such a bad sin, but it's just a little thing that it's just a little sin. Y tal vez no es un pecado tan malo, pero es un pecado pequeño. But before a perfect, righteous, holy God, Pero delante de un Dios perfecto, justo, sin is sin. pecado es pecado. And God hates Y sin. Dios lo odia. And so why He wants us to be holy is so that we can become clean again, so that we can be in His presence. Y Él quiere que seamos santos para ser lavados otra vez y estar en su presencia. How many have ever heard the expression, ¿Cuántos han escuchado la expresión? God hates sin, but He loves the sinner? Dios odia el pecado, pero ama al pecador. How many ever heard that? ¿Cuántos han escuchado eso? And we believe that. Y nosotros creemos We know eso. God is love and He loves the sinner. Sabemos que Dios es amor y Él ama al pecador. But for some reason, we forget that first part of that saying. Pero por alguna razón se nos olvida la primera parte de ese dicho. That God hates sin. Que Dios odia el pecado. He hates sin. Él odia el And it doesn't pecado. matter how big or how Y no small. importa qué tan grande o pequeño. God hates sin. He's a holy God. Dios odia el pecado. Él es un Dios santo. And so it doesn't matter how righteous you think you are. Así que no importa qué tan justo te The crees. Bible says we're all sinners. La Biblia dice que todos somos And if there's pecadores. any little bit of defilement on our bodies, Si hay un poquito de contaminación en nuestro cuerpo, just like in that operating table, even if it's a little bit of bacteria, igual que en esta mesa de operación, si hay un poquitito de bacteria, it can cause damage in our lives. eso puede causar daño en nuestra And vida. so God says, you want to be in my presence. Así que Dios dice, tú quieres estar en mi I need presencia. you to be perfectly clean. Necesito que estés perfectamente I limpio. need you to hate sin the way I hate sin. Necesito que odies el pecado como yo lo I odio. need you to when you know that you're defiled and unclean, Necesito que cuando tú sepas que estás sucio, that you get upset que te enojes and you get angry y te enfuries, because you realize that your sin is against God. porque te das cuenta que tu pecado es contra Dios. We need to be like Joseph. Tenemos que ser como José. Joseph, when he was tempted by Potiphar's wife, José cuando fue tentado por la esposa de he Potifar, said, man, I can't do this. él dijo, yo no puedo hacer Because esto. he didn't say this sin is against Potiphar. Él no dijo este pecado es contra He Potifar. said, no, I can't do this because the name
name of Abraham, my father. Él no dijo, yo no puedo hacer esto porque voy a ofender el nombre de mi padre He said, Abraham. I can't do this because this is a sin against God himself. Él dijo, yo no puedo hacer esto porque es un pecado contra Dios mismo. We need to be like the Davids. Tenemos que ser como los David. When he was exposed with his sin with Bathsheba. Cuando fue expuesto por su pecado con Batsebé. And he realized that in the Psalms he wrote, Lord, against you and you alone have I sinned. Y cuando escriben los salmos, Señor, contra ti, solamente ti he pecado. See, these men understood that their sin didn't affect just them. Estos hombres entendieron que su pecado no le afectaba It solamente didn't a just affect ellos, those around no them. solamente a aquellos alrededor, That their sin was an affront to God himself. que su pecado le ofendía a Dios mismo. Why? Because God now was not going to love them? ¿Por qué? Porque Dios ahora no les iba más. Oh, you failed me, David, you're no longer mine? Me fallaste, David, ya no eres mío. No, because they realized No, porque se dieron cuenta that because there was just a little bit of impurity in their porque lives, había solo un poquito de impureza en su vida. it would cause separation between them and the Father. Eso causaba la separación entre él y el Padre. So they were grieved of heart, they repented because they knew now they were going to be out of the presence of God. Y se arrepintieron porque ellos sabían que ahora iban a estar fuera de la presencia de It's Dios. not because when you sin that God all of a sudden erases your name and says, you're not my No child. es porque cuando tú pecas Dios borra tu nombre y ya dice no eres mi hijo. God hates sin because it ruins the relationship that we have with Him. Dios odia el pecado porque eso daña la relación que tenemos con Because we él. we can no longer be in His Porque presence. ya no podemos estar en su presencia. Are you with me so far? Están conmigo. We need to hate sin like God hates sin. Tenemos que odiar el pecado como Dios lo We need odia. to say, I've been set apart, separated. Tenemos que decir yo he sido separado. I'm the good clothes, I can't get dirty. Yo soy la ropa buena, no me puedo ensuciar. Not because I'll lose my salvation, but because it'll ruin my relationship with the Father. No porque pierdo la salvación, pero porque daña mi relación con el Padre. When I was a child, we lived in Lakewood in an address at Apple Street. Cuando yo era niño vivíamos en Lakewood en Apple Street And we had a big front yard. y teníamos un patio bien grande. And we had en la casa. a really long driveway to get to the house. Y teníamos parqueadero bien grande para llegar a la And I casa. remember we lived there when I was around 5, 6, 7 years old. Y vivíamos ahí cuando tenía 5, 6, 7 años. And I can stand here and brag today Y yo puedo pararme aquí a jactarme because I started driving the car when I was about 5 or 6 years old. porque yo comencé a conducir carro cuando tenía 5 años. I began driving when I was that old. Yo comencé a manejar cuando tenía 5 años. Because I remember when we would get to the beginning of the driveway Porque yo me acuerdo cuando llegábamos al principio de ese parqueadero, and my father would sit me on his lap mi padre me ponía en su pierna and he would tell me, okay, drive the car. y él decía, está bien, maneja el carro. And I would put my hands on the wheels and I was driving and I had a big cheesy smile on my Y yo face. ponía mis manos en el volante y estaba manejando y bien contento. And back then, you wouldn't believe it, but my hair was waving in the wind. En ese entonces tal vez no me crean, pero mi pelo estaba soplando en el viento. And I probably would put sunglasses and I was chilling driving at 5 Yo years tenía old. gafas y estaba ahí manejando a los 5 años. And I probably put the radio up. I was like, yeah, I'm Y driving. puse la radio y dije, sí, yo estoy manejando. And I would get excited because I drove a car. Y estaba emocionado porque yo conducía este auto. But little did I realize Pero no me di cuenta the whole time that I was on my father's lap todo el tiempo que estaba en la pierna de mi that padre, it was his feet controlling the gas and the brake pedals. que eran sus pies que estaban controlando el He was gas. the one that was pressing the gas. He was the one pressing the brake. Él es el que estaba dando los frenos y el gas. And I thought I was driving. Y yo pensé que yo estaba But manejando. technically it was him that was driving. Pero técnicamente era él que estaba And I had my manejando. hands on the wheels, but I didn't realize that my father's hand was on the bottom of the wheel controlling the car. Y yo tenía mis manos en el volante, pero realmente era mi padre que tenía la parte de abajo So the conduciendo. whole time I thought I was in control, I was driving. Todo el tiempo pensaba que yo estaba en control, yo estaba manejando, But in actuality, I was not driving. pero en realidad yo no estaba My manejando. father was the one Mi driving. padre era el que estaba manejando. And see, that's the problem that you and I have Y ese es el problema que tenemos in our walk with Christ. en nuestro caminar con Dios. We have this illusion that we're in control. Tenemos esta ilusión que estamos en control. We're in the illusion that if I take this place and go back and defile myself just a little bit, Que si yo voy y me contamino solamente un poquito, then I can still control my life. que yo todavía puedo controlar mi Yeah, vida. there's a little bit, there's a habit that I have that I can't get rid of. Si hay un hábito que tengo que no puedo quitarme But de él. that's okay, God, I'm still in control. Pero está bien, Dios, yo sigo en control. Yeah, Lord, I struggle with lying, but that's all right, I have it under control. Sí, Señor, yo lucho con las mentiras, pero está bien, yo lo tengo bajo Lord, control. I know you say to forgive, but man, you don't understand who this person. Yo sé que me dices que perdone, pero tú no entiendes a esta Don't persona. worry, Lord, I have it under control. No te preocupes, Señor, yo lo tengo bajo And all it is control. a little bit of sin, a little bit of uncleanliness. Y lo que es solamente un poquito de pecado, un poquito de suciedad. And we think we're controlling our Christian walk. Y pensamos que estamos controlando nuestro caminar cristiano. And in actuality, it's the sin that is controlling
controlling our En actions. realidad es ese pecado que está controlando nuestras And acciones. before we know it, we find ourselves crashing and out of control. Y antes de darnos cuenta estamos chocando y fuera de And we control. wonder why, but Lord, I was Y faithful. preguntamos, pero Señor, estaba And fiel. the whole time it was because we didn't realize that this sin, this flesh was really the one that was controlling Y me. todo el tiempo era porque no nos dimos cuenta que esa carne era la que estaba controlando. And so that's why we need to hate sin just like God hates Y sin. por eso necesitamos odiar el pecado igual que Dios lo And not odia. take sin lightly and say, oh, it's only a little sin. Y no tomarlo un poco y decir solamente es un pecado pequeño. Because before you know it, that sin can control your life. Porque antes de darte cuenta, ese pecado puede controlar tu And vida. God says, be holy because I'm Y holy. Dios dice, sé santo porque yo soy Because I santo. want you to be in my Yo presence. quiero que estés en mi I want you presencia. to experience my grace. Yo quiero que experimentes mi I want gracia. you to experience my love like you've never experienced it Yo quiero before. que experimentes mi amor como nunca antes. But if you're touching that thing, I can't be with you. Pero si estás tocando esa cosa, no puedo estar If you're contigo. defiled, even if it's a little bit, you can't really be in my presence. Si estás contaminado solamente un poquito, no puedes estar en mi Because presencia. I'm holy. Porque yo soy You santo. understand, my child? Because I'm holy and I love you, so I want you to be with me. ¿Entiendes, hijo? Porque yo soy santo, yo quiero que tú estés conmigo. But if you're defiled, I'm sorry, you can't be in my Pero presence. si estás contaminado, perdóname, pero no puedes estar en mi presencia. And so he's declaring for us to be holy Y Él está declarando para nosotros ser santo, because he loves us so much and he wants us to experience it. porque Él nos ama tanto y quiere que nosotros lo experimentemos. But if we let even the little sin defile us, Pero si dejamos que el pecado más pequeño nos contamine, before we know it, we can lose control of our antes lives. de darnos cuenta podemos perder el control de nuestra vida. How many can say amen? ¿Cuántos pueden decir amén? Worship team can start coming forward. El grupo de adoración puede pasar. Wholehearted holiness. Santidad de todo corazón. We need to hate sin like God hates sin. Tenemos que odiar el pecado como Dios lo odia. Few steps just to resume to what we just discussed. Y para asumirnos lo que recién hablamos, The one thing we need to do in regards to sin and God's holiness la una cosa que tenemos que hacer en referencia al pecado y la santidad de Dios is just be aware. es de estar al Be pendiente, aware that God is a holy God. de estar al pendiente que Dios es un Dios santo, That yes, His grace is sufficient and you've been saved by grace. que sí, su gracia es suficiente y eres salvo por gracia. And you've been set apart and now you're clean. Y fuiste separado y ahora estás limpio. But very easily you can get defiled. Pero fácilmente te puedes contaminar. And so when we are aware that God is holy Y si siempre estamos al pendiente que Dios es santo and He can't be around anything that's defiled, y no puede estar alrededor de algo que está contaminado, then it's going to make us aware and realize, no, you know what? I've been set apart. I can't go back that way because God has made me clean already. y vamos a decir, no, yo soy separado, yo no puedo regresar ahí porque Dios ya me ha limpiado. It's having awareness that God is a holy God. Es darse cuenta que Dios es un Dios santo And understanding His holy, that He just doesn't want you to recognize that He's holy, y entender que no solamente quiere que reconozcas que eres but He santo, wants you to have a relationship with Him. pero Él quiere que tú tengas una relación con Él. The Father says, come boldly before my El presence. Padre dice que entre con denuedo ante su Man, I don't want to presencia. stop you. I want you to come. Yo no quiero impedirte, yo quiero que tú vengas. You don't have to do all this great thing. Just come. No tienes que hacer todas estas cosas And grandes, solamente understand ven. that I'm the one that's going to make you holy. Y entender que yo soy el que te va a hacer santo. See, because sanctification is a process. Porque la santificación es un proceso. And that process is done by God and God alone. Y ese proceso es hecho por Dios y solamente Dios. You may be confused and think, I gotta make myself holy. I gotta make myself Tal clean. vez estás confundido diciendo, yo tengo que hacerme santo, yo tengo que But limpiarme. here's the beauty of God. Pero aquí está la hermosura de He Dios. says, I love you. Él dice, yo te amo, I want to be with you. yo quiero estar contigo. But you're a little dirty, so you can't be in my presence. Pero estás un poco sucio, no puedes estar en mi presencia. But I cleansed you Pero yo te he lavado with the precious blood of my son. con la sangre preciosa de mi Hijo. And now if you walk out by faith, Y ahora si tú tomas el paso por and you fe decide that because you're set apart, you're not going to go back to that thing, y decides porque eres separado, no vas a regresar a esa cosa, I will begin to make you holy now. yo voy a comenzar a hacerte santo I ahora. will be the one that starts taking out that junk and that garbage in your life. Yo voy a ser el que va a sacar esa basura de tu vida. You don't have to do it. Tú no tienes que hacerlo. God is the one that begins to now set you apart into a place of holiness. Dios es el que comienza a separarte al lugar de ser See, it santo. happens with Y repentance. esto pasa con el arrepentimiento. Repentance means that I know this is the thing that gets me dirty. El arrepentimiento es yo saber que esta cosa es lo que me ensucia. Repentance means because I know my Father hates that thing. El arrepentimiento es porque yo sé que mi Padre odia esa And cosa. because I know that if
going to separate me from Him. Y yo sé si yo me contamino con esto, me va a separar de Él. Repentance says, you know what? I'm going to decide to turn my back on that. El arrepentimiento es decir, yo voy a darle la espalda a esto. And I'm going to go to the place where He's calling me to go. Y yo voy a ir al lugar donde Él me está llamando a ir. Into the holy place. Al lugar santo. Into the most holy place. Al lugar santísimo. And it's there that the Holy Spirit that is in us Y es ahí donde el Espíritu Santo que está en begins to nosotros cleanse us from within. y nos comienza a limpiar desde And it dentro begins to para afuera. purify and sanctify us. Y comienza a purificarnos y And it's a santificarnos. process that happens Y daily. es un proceso que pasa cada And there día. might be some times that by accident or maybe I defile myself a little bit. Y tal vez a propósito yo me contamino un poquito. But when I realize that my sin, Pero cuando me doy cuenta que mi and I pecado, repent, then God says, okay, you're clean again, come now and become holy like me. y me arrepiento y Dios dice, ahora ven a mí, sé santo como yo soy And see, it santo. not only happens when we get into our word, Y brothers and eso sisters. solo pasa cuando entramos a nuestra palabra, The word hermanos. of God is what convicts us. La palabra de Dios es lo que nos convence. The word of God is what shows us what sin is and what sin is not. La palabra de Dios es lo que nos enseña qué es pecado y qué no es It's the pecado. Holy Spirit in Es us el Espíritu Santo en nosotros, that is your teacher, that is your que guide, es tu maestro, que es tu guía, that tells you, Jose, you know what, don't touch that. que te dice, José, no toques eso. Jose, you know what, go this way instead of that way. José, ve por este lado en vez de I've este. set you apart, don't go back that way, come to me. Yo te he separado, no regreses allá, ven a mí. The scriptures tell us that it's the word of God that washes us. La Escritura nos dice que es la Escritura de Dios que It's the nos blood lava. of Jesus that renews us. Es la sangre de Jesús que nos And renueva. God is saying, be holy Y today Dios dice, sé santo hoy, because I'm holy. porque yo soy santo. Not because I want you to be perfect and brag about you. No porque yo quiero que seas santo para jactarme de ti. I want you to be holy Yo quiero que seas santo so that I can have you to myself. para que yo te pueda traer a mí, So that we can be in fellowship. para tener So compañerismo, that I can love you. para yo poder amarte. You're already clean. Ya estás limpio. Yeah, I know you get dirty. Yo sé que te ensucias, But my grace is pero mi sufficient. gracia es suficiente. But don't keep running back to that Pero thing. no sigas corriendo a esa Run cosa. this way and keep running this way. Corre a este lado y sigue de And este come into my lado. holy place. Ven al lugar santo. Come into the Shekinah glory. Entra en la gloria And Shekinah. I'll show you who I Y am. yo te voy a enseñar quién soy. And you'll be Y transformed. vas a ser And transformado. you'll be Y holy. vas a ser santo. Porque yo soy santo. God can't mix sin with His holiness. Dios no puede mezclar el pecado con su santidad. And a lot of us are struggling in our walk with Christ. Y muchos de nosotros estamos luchando en nuestro caminar con Dios. A lot of us are struggling in our relationship when we find ourselves up and down, up and down. Muchos estamos luchando en nuestras relaciones y estamos de arriba para abajo. We realize we've been set apart, Nos damos cuenta que somos separados, but yet we find ourselves constantly contaminated and defiled. pero nos encontramos constantemente contaminados. And the reason is this: Y la razón es esta. we forget that God just wants to love you. Se nos olvida que Dios solamente quiere amarte, But He's holy and He can't mix with sin. pero Él es santo y no puede mezclarse con el I pecado. mentioned in the earlier service that at home I throw out the garbage. Mencioné en el servicio de antes, en la casa yo boto la basura. And in our neighborhood, they collect the garbage twice a week. Y en mi vecindario colectan 2 veces o vienen a recoger 2 veces la basura. And I know I'm not the only one here that does this. Y yo sé que no soy el único aquí que hace esto, But see, there's sometimes that the garbage begins to smell. pero hay veces que la basura comienza a apestar. And it starts filling up, and I know I should take that garbage out. Y comienza a llenarse y yo sé que debo sacar esa basura. But me being the wise person that I am, Pero yo siendo el sabio que soy, I look at that garbage and I say, man, there's still room in there. yo miro esta basura y digo, todavía hay espacio And I ahí. take my hand and I start pushing down on the garbage. Y yo cojo mi mano y empiezo a empujar abajo And esa I start basura. compacting it and making room Y yo empiezo a hacer más so espacio that I can fit more garbage in that bag. para poder caber más basura ahí. How many of you guys do the same thing? Don't Todos lie. hacen lo mismo. All of us probably do it. Todos lo hacen. And Brother Javier told me he takes his foot and he steps inside the garbage. Yo digo que él pone el pie para hacer más And we espacio. keep pushing it down. We say, man, there's room enough. Y decimos, sí, hay más espacio. And before we know it, the house is smelling and the garbage is rotting around us. Y antes de darnos cuenta, la casa está apestando y esta basura se está dañando. But we say, oh, there's still more room. I can add more. Pero decimos, si hay espacio, puedo añadir más. And how many of us sitting here ¿Y today, cuántos sentados aquí hoy? we know that God has cleansed us. Sabemos que Dios nos ha lavado And He set us apart, meaning He's called us holy. y Él nos separó, significando que nos llamó He's santo. declared us holy from before the foundation, the Bible says. Nos está declarando santos desde antes de las fundaciones. But for some reason, we've allowed
the garbage of yesterday. Tal vez estamos sosteniendo la basura de ayer. Whatever the sin is, maybe we have a little bit of garbage. Cualquiera que sea ese pecado, tal vez tenemos un poquito de basura. And it's starting to smell, it's starting to stink. Y está comenzando a apestar. But we feel like there's still room in here, Lord. Pero sentimos que sí hay espacio aquí, Señor. Lord, I know that I'm struggling, but Lord, still use me. Señor, yo sé que estoy luchando, pero aún así úsame. There's room for your spirit, Lord. Come, Lord. Hay espacio para tu espíritu, Señor, ven. And all we're doing is just pushing the garbage down. Y lo único que hacemos es empujar esa basura hacia abajo. And we say, well, I'm not as bad as that person. Y decimos, yo no soy tan malo como esa persona. We're just pushing the garbage down. Y sigues empujando esa basura hacia abajo. Oh, but Lord, I know I'm struggling with this, but I go to church every week. Señor, yo sé que estoy luchando con esto, pero voy a iglesia cada semana. We're just pushing the garbage down and down. Estás empujando esa basura más y más abajo. But it still smells. Y todavía It apesta. still stinks. Todavía apesta. And God says, I can't be with you when it's like that. Y Dios dice, yo no puedo estar contigo cuando estás así. I can't love you the way I want to love you if there's garbage. Yo no puedo amarte de la manera que yo quiero amarte si hay Instead basura. of pushing it down, just allow me to take the garbage and throw it out. En vez de empujarlo hacia abajo, deja que yo tome esa basura y la bote. And that's what the Lord does. Y eso es lo que el Señor When we hace. realize and we repent and we get brokenhearted over our sin, Cuando nos damos cuenta y nos arrepentimos sobre nuestro pecado. and we realize that this sin is not against anybody but against God Y only, nos damos cuenta que este pecado no es contra nadie, pero Dios. God will take the garbage that's inside your heart and He'll begin to take it out. Dios toma esa basura que está en tu corazón y empieza a And as He botarla. begins to cleanse you Y mientras Él te limpia and sanctify y te you, santifica, it's Him that does it, not you and I. es Él que lo hace, no usted y And as yo. you become cleaner and Y cleaner, mientras te limpias más y más, God says, now I can be in fellowship with you. Dios dice, ahora puedo tener Now you're comunión holy contigo. just like I'm Ahora tú holy. eres santo como yo Now soy come into santo. my presence and let's have a love affair. Ahora entra a mi presencia y vamos a tener un Come into amor. my presence and let's be together. Entra a mi presencia y vamos a estar juntos. Allow the Lord to cleanse your life today. Permite que el Señor limpie tu vida Let the hoy. Holy Spirit begin to sanctify Deja que el you, Espíritu Santo te santifique, to cleanse you, que te limpie, to make you holy, de serte santo, so that you can be with the Holy God. para que puedas estar con Let's stand Dios. to our feet. Gracias Dios. As I mentioned before, Como mencioné antes, many of us, we start this year with resolutions. muchos de nosotros comenzamos este año con resoluciones And for the most part, we fail. y la mayoría del tiempo fracasamos. The majority of us even resolve that, Lord, this is the year that I'm going to get closer to you. La mayoría decimos, Señor, ese es el año que me voy a acercar más a ti. And before we know it, we realize that we fail, we falter, and we're doing the same things we did the year Y before. antes de darnos cuenta, estamos fracasando y haciendo la misma cosa que hicimos el año pasado. Maybe God is trying to show you, Tal vez Dios te está tratando de mostrar. get rid of that thing. Quítate de esa cosa. Get rid of that thing that keeps defiling you. Deshácete de esa cosa que te sigue contaminando. That thing that I clearly say in my word is sin. Esa cosa que claramente dice mi palabra que es pecado. And maybe it's something that the Bible doesn't say it's sin, Y tal vez es algo que en la Biblia no dice que es pecado. but maybe it's something that draws your attention. Pero tal vez es algo que capta tu atención. Maybe it's something that you give your time and effort more than you do from God. Tal vez es algo que prestas más atención que a Dios. Well, I'm here to tell you that that's defiling you. Y estoy aquí para decirte que eso te está contaminando. It's separating you from God. Te estás separando de Dios. Where God has separated you from Him. Cuando Dios te ha separado para Él. Whatever it is, Cualquier cosa que sea. in En 2014, el 2014. with your whole heart, Con todo tu corazón. decide I'm going to be holy for the Lord. Decide, yo voy a ser santo para el I'm Señor. not going to keep going back to that thing. Yo no voy a seguir regresando a esa I'm not cosa. going to keep pushing down the Yo voy garbage. a seguir empujando hacia abajo esa Holy basura. Spirit, here I am. Espíritu Santo, aquí estoy. Take me as I am. Tómame tal como estoy. Clean me out. Límpiame. Get rid of all the garbage. Quita toda esa And when basura. I'm made holy, Y cuando yo sea that I santo, can be in your que presence. pueda estar en tu presencia. Let's bow our heads. Incline su rostro. Father, we praise you today. Padre, te alabamos hoy. We thank you for your precious word. Te damos gracias por tu palabra We preciosa. thank you for your love Te damos gracias por tu amor, that continuously loves us, que continuamente nos ama, that is faithful que es fiel, even when we're not. aun cuando nosotros no lo somos. Forgive us today, Lord, Perdónanos hoy, Padre, for all the times, por todas las veces, knowingly that we're defiled and unclean, conociendo que somos sucios, impíos, and yet we still try to get in your presence. y aún así tratamos de entrar en tu
de correr hacia ti and to turn our back to those sins that so easily beset y de us. darle la espalda a esos pecados que nos atormentan. Help us today, Lord, Ayúdanos hoy, Padre, to hate sin de odiar ese pecado the way you hate sin. de la manera que tú lo odias, Not for religious reasons, no por razones not religiosas, to make us better than anybody no else, para hacernos mejor que otros, but because it separates us from you. pero porque nos separa de ti. Help us to experience your love like never before Ayúdanos a experimentar tu amor como nunca antes, as we wholeheartedly mientras de todo corazón pursue your holiness. seguimos tras tu I santidad. pray right now Yo oro ahora, in the name of en el Jesus nombre de Jesús, for any person here today struggling por cualquier persona que está aquí hoy luchando with whatever sin, Lord, con cualquier pecado, and they Señor, feel like they can't overcome. y sienten que no pueden vencer. Remind them what your word says, Recuérdales lo que dice tu that palabra, sin has been defeated, que el pecado ha sido derrotado, sin has no authority over their el lives, pecado no tiene autoridad that sobre you ti, have set them free, que tú lo has and liberado, that they are now new creatures y in que ahora Christ, son nuevas criaturas de and Cristo, the ability y tienen la to habilidad be instruments de ser instrumentos used for your glory usados por tu and for gloria your y holiness. para tu santidad. Let no lie of Satan Que ninguna mentira de Satanás remind them les recuerde of their past de su pasado, as you have washed them clean, porque tú lo has lavado, as you have set them apart. ya que tú lo has separado. Allow them to walk freely in this newness Permitan que ellos caminen libremente en esta and renovación bask in your love and glory. y estén en tu amor y tu gloria. Allow us as a church today Permítenos como iglesia hoy to draw closer to you, de Lord, acercarnos más a ti, Señor, because you demand us to be holy, porque tú requieres que seamos santos, because you're holy. porque tú eres santo. We love you, Te amamos, praise you, te alabamos and we declare it done in y lo Jesus' name. declaramos hecho. Amen. Let's give the Lord a praise offering. We're gonna worship the Lord. Vamos a adorar al Señor. Forget about who's next to you, guys. Olvídate de quién está a tu lado. Forget about what's going on later. Olvídate de lo que va a pasar después. And just hear the sweet whisper of the voice of God right now. Y solo escucha ese dulce susurrar de la voz de Dios, Speaking to your hearts hablando a tu corazón, and telling you I love you. diciéndote que yo te And amo. no matter what you've Y done, no importa lo que hayas I hecho, want to still love you. yo voy a amarte. And no matter what you're going to do, Y no importando lo que vas I a want to hacer, still love you. igual yo te But amo. I need you to be holy Pero necesito que seas because santo, I'm holy. porque yo soy santo. As you meditate on these Y words mientras meditas en estas and palabras, understand that He's called you and set you apart, entendiendo que Él te ha separado y te ha llamado, go before His presence right